Tô phép pa tô lom quan tô mo ca tưng soi sa mơ tưng ca mi chăm soi hưng mơ tưng quan mi lê. Tưng ca brư thêm sư say da lăm. Tưng ca thêm sư say da lăm. Tưng quan thêm sư kinh da nao tưng. Lục nắm nhang chín ta lai tô. Con nắm nhang soi hưng lai ta. Soi sa. Khân say khân chang a mê tham. Soi hưng khân chang lau tham mê. Soi sa khân cô chi na nha. Soi hưng khân cô sa na tap. Soi sa khân na tap săm sin. Soi hưng khân hú sin ta mon. Tăn mơ sem no cui. Tăn mơ sui no kim. Tăn mơ sem no ha ca ca mắc bô căm cả sin dao. Cây mau bô căm tao lên sing. Tăn mơ sem ti chích ca, tăn mơ chích ti sau. Kẻo cứng bao khay sưng, kẻo lộc sung hay ta. Bác cả hay cha đích cha quan. Bác quan hay cha quan cha quyên, hay khẩu tu mày quyên bác hom mương. Hay khẩu tu mày quyên hương hom bác ca về nà mi song sương. Về lăng mi chi ngư ca song phân mi vin tan. Song hang mi pek vak, pek vak pên nộc lông pên tha, pek vak pay mân sung. Lông nam lay sao khảu sao ma bác ông, lay lông khảu sao khảu sao lông bác ca, bác ca tìm sâu chạp khâu chư. Bác quan tìm hưng sông khảu tạp, lộc nam lay đay tha ma khung, con nam soi đay hưng ma khai, biu nảy ma thưng khai bác quan. Pai nảy ma thưng nhà thưng theng bác ca, bác ca nẳng cũng am pao nam. Bác quan nẳng cũng tăng pao môn, lộc nam pao mình thêm pao hô, say chô hô ung cha in ninh. Say chô hô rừng cha in ninh. Say chô hô quyết cha in ninh. Say chô thun chi mư pha bóc pha bình. Say mi thun nên mư pha ba pha pông đảy lai lăn bao tăm sai. Pông đảy lai lăn lan con tap an bác ca ti túc ti pha cưng. Bác quan mưng túc mưng pha sư, lộc nam pao mình thêm pao hô, nang mê hô mi cha thăm ninh. Nang mê mình on tiêu bô pay, hảo quang nang tham quay bô qua, mình on tai bình mạ say lùng. Hảo quang tai lùng tâng say kê, tai bình mạ chăng hả tu sin. Tai bình lùng chăng lau tu phủ, bác ca ti túc ti pha cưng, bác quan mưng túc mưng pha sư, lộc nam pao mình thêm pao hô. Nang mê hô chu cha thăm ninh, nang mê mình on tiêu bô pay, hảo quang nang tham quay bô qua, mình on tai bình mạ say lùng. Hảo quang tai lùng tâng say kê, tai bình mạ chăng hả. Au tu khả lung đế. Nang con cặp ông nhỏ mập cặp bà ma đế. Bác ca ti túc ti pha cưng, bác quan mưng túc mưng pha sư, lộc nam pao mình thêm pao hô. Mê in hô hử cha hưng ninh, mê in mình on tiêu bô. Chào em Tú nha, hôm nay em đi làm không em? Quay bô qua, mình on tai bình mạ say lùng. Hảo quang tai lùng tâng say kê, tai bình mạ nang tai hử cha tăm sai. Hả? Au ma pay con này. Tai bình quan nang tai hử cha tăm. Pay ấy. Bác ca ti túc ti pha cưng. Bác quan mưng túc mưng pha sư, lộc nam pao mình thêm pao hô, lộc in hô hả cha nhi ninh. So lộc mình on tiêu bô pay, hảo quang lộc tham quan bao quan bang quay bô qua, mình on theo. Muôn na lô, au pay ma hẳn ma quay tung đảy pay. Quan bóc theo bác cả thon sư, mình bang theo bác quan thon sét ca thon au sư sét tô tung. Thon au sư kinh tô lâm. ꞌnặm páo ꞌmí thêm páo hô. Páo ꞌmự ꞌmướng sếp thi, bác cả páo ꞌmự tí thổ công. Sếp thi tí pổ thêm pon cu pon công. Sếp thi tí phing xã nả phing pon công. Soi ta út ꞌnặm páo thổ kí chứng minh. Cón ꞌnặm máư thổ công chứng kiến nả khảu ngộ tay chao cón. Khảu cha đăm nẳng phing chao tảu. Khảu đăm thảu đăm mì, đăm chứng chỉ thảu ốc khảu hổ lộc công kê cốc moi tải hung. Hô lộc ông kê nẳng song bốc kin, nẳng song bốc đon chăm, nẳng song hương song ba đon lê. Đon au lê đốc tham, đon au chăm đốc kin, hự cha hốc ning khi chếp ét tin pi. Ăn hô lộc ông kê nẳng song bốc tỉ pên. Hô lộc ông kê cốc moi tải hung tỉ phác ban nẳng song hương song ba lê da. Kê cốc moi tải hung nẳng song tỉ phác ban lê da. Ba ca ăn pay nẳng a sa nẳng thi. Ba ca ăn pay nẳng a sa nẳng thi. Nẳng tay cun dăm ngô tan ngô vên vên thôi. Nẳng tinh tín đon chăm. Ngô tan ngô vên vên thôi. Nẳng tinh tín đon chăm ma, nẳng tinh cương đon lê. Nẳng tinh cương đon lê. Lê nảy lục tham lê da chăm lục ân a hự cha hốc ning khi chếp ét tin pi a. Lục ân a mì cáy cô păng công a, lục tham mì cáy kim păng nhi, cáy cô hon đeng cáy seng ngon lung. Cáy cô hon đeng cáy seng ngon lung. Ăn a đăm công đăm mê đăm thảu đăm mì chung chi thảu ốc xin công xin a pô chổ công chổ pô cốc mì ô chổ mì say a. Cốc mì ô chổ mì say. Đăm kê đăm on a đăm con đăm lăng đăm pô mê cha thên đăm chung chi thảu ốc. Đăm ơi a đen thảu ti năng nư a ti văng con nê. Ti con nê. Pên lục pên liêu ti năng tàu a thông thả năng song phác kin sa. Năng song phác, năng song phác kin sa. Năng song hương song ba ti kin lau. Ba ti kin lau. Kin lau ti đon chăm ma kin sa ti đon lê. Kin lau kin sa ti đon lê. Đon au lê đốc tham chăm đốc ân na ti a. Đon au cáy cô phát tay cáy kim phát chương. Đon au cáy kim cáy ngăn phát chương. Cáy cô hon đeng cáy seng ngon lung. Cáy cô nảy say kê pay cai cu ngắm ma. Say lông pay cai pang ngắm lai. Say kê pay qua phay, say lông pay qua than. Say kê pay thay vong cô, say lông pay thay ô vong hôn. Say kê pay a kê mang, say lông pay kê khót. Pay kê khót ngắm ma, pay kê mang ngắm lai, song tham pang ma qua, si hả pang ma thơng. Pay song tham pang ma na, si hả pang ma thơng. Văn nảy lục ân đảy kin bồ lum vi a, phu quy bồ lum công. Mì cáy cô păng công, mì cáy kim păng nhi. Ăn đăm công đăm mê hự cha năng song bốc ti vên. Ăn đăm công đăm mê hự cha năng song bốc ti vên. Năm ma song hương song ba lê da. Năm song hương song ba lê da. Ăn pay cốc say kê mê say lông xin công tao ha linh tao len tao kin tao chi tao si tao kinh tao phay tao tao. Song tham vi chô pháp ri a vi chô say say kê hự cha năng song bốc ti vên năng song ba lê da. Năng song bốc chê đon chăm năng song ba đon lê, năng song bốc chip theng năng song hương song ba chip cáy a chip au theng ang phay cáy hang lông. Cay cỗ on đeng, cay seng on lông. Cay cỗ păng công, cay kim păng nhị. Khay kê nẳng song bóc tỉ ven, đặp công xin công tao ha linh nẳng song hương song va lê dao. Lông nam mau thông tam xin tay a, con nam mau nhà tin nhà tay xin chương bắc ca môi dương tay lông môi. Na pi thêm na nong pháp kê chang lau, na lục na lan lần pháp lông chang a, ha tay kê nẳng song bóc đon châm. Tay lông nẳng song hương song va đon đê a, đon nau lê lục than châm lục ên nư cha hốc ning thi 11 tin pi a. Cáu ngô ra văn 14 ca lục ên mi cay cỗ păng công, cay kim păng nhị, cay cỗ phát tay, cay kim phát chương. Tay kê nẳng song bóc tỉ ven, tay lông nẳng song hương song va lê ra. Bác ca ăn song phạc bác tu, tay lông nẳng song hương song va bác tăng. Ăn song phạc bác tăng tỉ ven, ăn song phùng bác tu lê ra, ăn pay tăng thổ ký ô, ăn pay tăng thổ công. Ăn pay mư 14 tỉ phổ pon công, ăn pay thổ ký pổ thân con phu pon công, thổ ký phing sa na phing pon công. Thổ ký nẳng song bóc đon châm ma, thổ công nẳng song hương song va đon lê. Lê nảy lục ên tỉ păng công a, châm nảy lục cham tỉ păng nhị a, thổ ký pay cai cú ngam ma, thổ công pay cai pang ngam lai. Thổ ký pay cai cú ngam ma, thổ công pay cai pang ngam lai. Thay kê thổ ký pay thay vong cổ, thổ công lau pay thay ô vong. Thay kê thổ ký pay thay vong cổ, thổ công pay thay ô vong săn. Văn nảy mi cay cỗ phát tay, cay kim phát chương, cay cỗ păng công, cay kim păng. Cay kim cay ngăn phát chương. Thổ ký nẳng song bóc tỉ ven, thổ công nẳng song hương song.